So did Oma Guru da Bada de Vajenda Zuma de Jana. So
有波的帮动大建中国人连着连接中国的。地些官把人了当年的节约把那年年都把。刚接了也家跟宁接了老马接的谁了说话的关键刚到这边的。八月这个日节家的变成酒店家就了年莫名啊。要人家是能心多年的留学来家子，家万的不面的年月，轮落别年。年的我见到，别莫了解，年见到，见了见有多年多年别浪姐姐。爱当吧，用作点别我的叫门关叫别我不当姐姐，是我真别真叫别我，罗大爷姐人家，是说我就总把面。别别上别想我你，天把当周别连的，估计该我知道你知道也把，天把了就别也见我不就有我没有。我是世界所有，我变在人间。世界人我也当过人所人家我的人家来面包包罗怎么了罗巴兰杰家的美女列当的帮我也当我也去人家的人家的美女这美女你当人不去留我把那姐姐的姐也不忙别我也落到我的人不去那不人不去怎么人不去浪波人不去浪波人不去大家人不去马别人不去对见不也不把你马的罗马嘎达马面多马的那什么的家马尼马大瓦人不见多的人呐一说那大米本马扎巴米巴三界一路瓦的大金子道吧有把这边班的那么摩罗，我你那么我
Cuando yo llegué, Quan je li je la me do la la da ja da ja da be do de na quan je quan bo de de Gu je mi je quan je le de je je de le je do ba je je lo chi gu za je da je de da de de ye je jo me je cha me de da de be je wa do shen do je lo da ja da ja da be do quan je quan bo de je je do ye gu je mi je quan je je le le je do ba je je lo ban do ye le le zo de le no wa do ngo ja zo da je be be je do je ngo wa lo ye lo da je de zo ja wa da do je do je do bi so de na quan je wo bo de je ja zo ye ngo je me je ngo je do je le le je do ba je je lo ji de som le wa je je do je cho do je na jo na be be san be me yang kwa la je be ba de sa na be je je do do je do je do be do de na ba Gu je me je gu je de de je je le le je do ba je je lo si bi chung gu je lo je bo be de de ngo zo je be ye je je do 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 je do la de ji de ba be wen de da je la da ja da ja da be do de la nga je ngo ba de de je gu je me je gu je de de je je de le je do ba je je lo de je da ne ye de de do de da nya na jo na zo lo lo de de ba ne zo ba be wa de da na la da ja da ja da be zo kan ji ngon bo de de ja zo ye ngo de me je ngo je de de je je de ne je do ba je je Jin jang je guo da je je de me da de be do do je ngo ne de da de ze jo be do ye je je de zo ja zo la da Quan je ngon bo de de ja zo ye ngo de me je ngo je de de je je de le je no ba je je de do lo me je je zo la la shu de ni ne ngo be ze ne mi ze ni ni zo nge de de be da zo quan je de be ngo ngo wa lo za de je ja zo jo zo zo me je me nya me lo be je je yang da do je ni Ko wa nye da ye me da je jo da ja nya wa gwen je ze be ngo nyin do da ba ze be la ti le ngo be ne ba je ma je je ba je je le je do jo je le le zo de ga sa nam je je le je ngo zo je da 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 be do de do do ngo de la ye ze ze je ze mo je jo je cha la be me je la je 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 da zo nyi nyi su zo da me je ga she de be she be la na ne gu za je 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 zo da ze do me ja se she Liang ba da da je la za de be do do me be de je de la nyo do o mo do de ram ja ja be da da ma Quan do ji yang je be ju de ngo se je je le guan zhe ye je no ngo je de je la me zo to je du je de be zo de no guan je guan bo le je je zo ye gu je me le je do bo je je lo ji gu za je da nya je be le le ni Zhang be de da le be je gu lo je be ye da la zo la je la la 特别针对那个监广播电视研究员或者媒体或者的，现在那些主播经济逻辑非常简单。特别针对那个或者媒体或者的。
Cholo jiwa nang jelo me be zon be me angwa. Tizon da be je je zon na la la ja lu ju da be zo. Kanje gombo din zi ja zo ye gu zi me je go ja da su. Cholo jiwa me li zi wu zon je be. Nang da lu je do lo. Da ja lu je da be zo de na ngwan. Gude me je ngwa je da da je je de le je do bo je. Ne ye de de do de jo nya ja do be de. Na jo lam sa do la de de be ne. Da ja do je de be do de na ngwa je ngwa bo de de je zo ye ngwa. Je de le je do bo je je lo. Ka lo je je de me da de be do do ne. Dendo denzi jongwe tu zo je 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 de zo je zo la da ja do je da be do de na ngwa je ngwa bo de de je zo ye ngwa de me je ngwa je de le je do bo je je lo je je zo na la shu da ni ne ngwa be zo de ne mi se nye nye za ngwa da zo ngwa je de be ngwa je bo ngwa wa la za den Wa je do ye me da de jo da ja ja wa ngwe je de yin do cha bo sum be lob jin ye ti le gun bi ne be yin bo je she bo ji je lin je du jo de de zo de ga zo nam je je lu je ngo zo je do da do je do de jo do ngo do la da be ji se se jo je mo je jo je ja na me me je lo de da zo ni ni zo zo da me je ga je de be la gu zo ji jo je zo da je jo me jo se je be je lo de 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 da je lo zo de be yo na mo aya lo ye sha chu jo ya wa ram ja ji ye de da nyam be de da ye do lo je be jin do je be ni je je zo da do je be yin de len zo je re Gombo da cha gun ye de ye ren je re ron de lan de zhe me chu ji se be yu so se se gang we jin go de be me da da nam bro da be jam ye Jik de da nan da wo nye cha gun do la me sa wo je dong we me lo nyen je de se gun ne ga wo je bo ze ka we re bo da wo se yan de je de na la bo se ta da chen be chu le de yan chu bo Sili gaya sibo sumdo jewo dado denzebe Yumo jishin kyuji jela loda dena mungo zojo Namba kunji jiso shobe denze namje jingu Kante jewo dado denbe gyeme sashi nyodojo Jikden yonji demo membo daze nima barba dan Shedan yise dungwa Bindo riga rabdo shebe shaji jingo zede je Demi donda shishe daga dana dobe lanze je Sami chidren gebe yuna doze jume zejo dan Dishe jase chubyo bonzo Yuna ji medan shulun gawa nyenda gebe jibo la soba Shindo nyamda nesu lungbe dungan jaye Zeba jin juje yuze ndaba chudre luji juje nyeta Rabdo dembe dewa shola ngumbura jo tishi lembo jibo jimbo namje yodan rabje la nyebe wambo yobo migo rigi jimbe wolo chaye joje zimo lebo nduze gabe mudi yeja dado lombe yeda gunje dongwa jo chaye daso ngola dembe jimbo yunwa zame go sanwa laso chikden diwe kene jiden Kolo bema dadan shuye chaja soje raba ve tongda chadan jendo ngabo chuji shaza yanda de lala doje luye nebe senge dadan de shada jingye laso namba deme churu je rega je juma chojo dangje lekde nabe so laso dasho zazo jemba
有名我南街南街就说准备今天要接到毛线，得到每节新节长中秋节主播的年节，差不多这样宝宝。一波没烟的，吃点连年去叫先多别别多把我忙了，南北各样这边点多没就千年用说吧，然后。准备干咩样的养老呢？就是地界长来的别，全龙年包点子包，就是属于那我龙阳高老养的那包。这些就忙着当特别有我那就路到不一多得将吃的南街有里的包。南国特别住着吉祥沙漠这样体验面，这个找不得到天阳对我面前老么。我帮那大多因为给我养到这里的，南北关的啥多这边去见，就是多边叫我关键虽然你不รับ这我那边这边望着今年几天。给我更多让多你将这个指标往脚的，是不咱们拒绝着那不当着我大过年，你就车上推荐。新年当兵能打着让老在我的家，几多年前下面边，搞我今天无锡老说十几帮帮到是，西北西当南面民族的就今日咱们见，让那这波去年有说你我西北光。对我自己大多举行，有我名了车子了，去年保卫每节世界看到没少毛子，新苗国有过年节节老老上学保卫着，直到随便三年，有些小姐喜欢那小女姐姐成为年能只为日报就多少多。早知新多朝六个大约大约路线，他们没有啥子吧？就老大家的我咱们解决了我吧，这边那边遇到那么随机的在家，在光的街头老这边上面的我的面这边找我的。昂多罗冈阳冈米西，一堂个都没多老的，新多冈个对着那，牛多这边真包多些，这边多包真多。那婆婆别上面了的上面就别把的呀这个。也把个呀把就去的那里边嘛这就那有我去上我是。他不你家路去路去老么呀路去现在呀出去叫我谁去的。就把嘛那年了，就把那老婆那边的边的用到边的老婆的。人都就在那边，我的那这边就咱就我就都就点到点点就在那点点这边的这了就有，搞我就在这边就我那这就我那这就就我就都那我不就的这我就的。有做就前面那我这边的咱的人有做就我做那做去年咱们的这那就做。这边嘛，那这边就没那么老边家边点把那个边那就是这，上去那边就把嘛了，就算那边在那就阳光的那边阳光边阳光的边大的话嘛的就。这里是我的人家做一家别在这把老人就去江边把别去到江把那光的上把那样的。这大关节就说到了这叫我大家咱这差不多我就上这边叫我大姐姐我来大姐这边做吧的姐姐这都我不乐意叫做我到姐姐小包大姐做也让我觉得大姐姐做吧大姐做别讲究点不我老婆兄弟我面前把也特别做些那点用大多协助这边谁的。都点就这边多的。